Deus, adiutorium meum intende. Domine, adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Laus tibi, Domine, rex aeternae gloriae. Quia vitas in caelis, miserere nobis. A te elevavi oculos meos. Quia vitas in caelis. Ecce sicut oculis servorum in manibus dominiorum suorum. Sicut oculi ancillae in manibus dominae suae, ita oculi nostri ad Dominum Deum nostrum, donec misereatur nostri. Miserere nostri, Domine, miserere nostri, quia multum repletae sumus dispressione. Quia multum repleta est anima nostra opprobrium abundantius et despexio super eis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Quia vitas in caelis, miserere nobis. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Nisi quia Dominus erat in nobis, dicat nunc Israel. Nisi quia Dominus erat in nobis. Cum insurgerent homines in nos, forte memus deglutissent nos. Cum irasceretur furor eorum in nos, forsitan aquam sorbuissent nos. Forsitan pertransivit anima nostra, forsitan pertransisset anima nostra aquam intolerabile. Benedictus Dominus, qui non dedit nos in captionem dentibus eorum. Anima nostra sicut passere repta est, terraque obenantium. Placeus contritus est, et nos liberati sumus. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adiutorium nostrum in nomine Domini. provebitur in aeternum qui habitat in Ierusalem. Montes incepuit Deus, et Dominus incepuit caput sui, et solum eius in saeculum. Quia non relinquet Dominus virgam peccatorum superstat eius throno, ut non extendam iustitia ab iniquitate manus suas. Bene fac homine bonis, et rectis corde. Declinantes autem in obligationes adducet Dominus cum operantibus iniquitatem. Pax super Israel. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Incepuit populi sui Dominus, et solum petrusque in saeculum. Magnificat Dominus. Facere nobiscum faecindis sumus retantes. In convertendo Dominus captivitatem Sion. Facti sumus sicut consolati. Cum repletum exautios nostrum, et lingua nostra exultatione. Odiscem inter gentes, magnificabit Dominus, facere cum eis. Magnificabit Dominus, facere nobiscum, facti sumus retantes. Converte, Domine, captivitatem nostram, sicut torrens in austrum. Qui seminatim lacrimas in exultationem metet. Euntec hibam et fleram, mittentec semina sua. Venientes autem pleni cum exultatione, portantes manipulos suos. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Magnificabit Dominus, facere nobiscum, facti sumus retantes. Dominus aedificet. Nobis domum et custodiat civitatem. Nisi Dominus aedificaverit domum, in vano laboraverunt qui aedificant eam. Nisi Dominus custodierit civitatem, frustra vigilant qui custodient eam. Vanum est vobis unde lucens surgeret, surgite postquam sederitis qui manducatis panem doloris. Unde vere lectis suis somnum, ecce reditas, Domini, filii merces fructus ventris. Secus agit in manu potentis, Ita Filii expulsarum. Beatus vir qui implevit silentium suum excepsis. Non confundetur cum loquetur inimici sui secuta. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Dominus aedificet domi Sion, et custodiat civitatem. Benedictus Deus et Pater Domini nostri Iesu Christi, Pater misericordiarum et Deus totius consolationis, qui consolatur nos in omni tribulatione nostra. Deo gratias. Te nobis, Dea mecum, non vobis solum qui separat, pulsīs atque molestiīs, terram dedisti mobile. Ut germina quae proferes urbis decola floribus, fecunda fructus sterit, pastumque gratum referet. Lentis venus te vulnera non dabitur de gratiae, ut facta fledum diluat, motusque tragus aderat. Iussis tuis obtempere nullis malis approximet, bonis replevit gaudia et mortis signum nesciat. Patri praeserpissime, Patrique compagno unice, cum Spiritu Paraclito, regnans rerum et saeculum. Amen. Dirigatur Domine oratio mea. Sicut incensum in conspectu tuo. Miserere mei, Filii Davidi, qui sur faciant Magnificat anima mea Dominum. Et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo. Quia respicit humilitatem ancillae suae, et sine expropriatum didixit nomen generationes. Quia fecit mihi magnaque potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a progenie in progenietes timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, respexit superbos ante cordis sui. Deo sui potentes de sede, et salutavit humiles. Esurientes implevit bonis, et divites dimisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatur misericordiae suae. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Miserere mei, Filii Adami, quibus faciantis Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Preces nostras quaesumus, Domine, clementer exaudi, atque ad peccatorem vinculis absolutus, ab omni nostra adversitate custodi. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum Deiter regni et unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Domino. Deo gratias. Vitae nunc animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Ave Regina Caelorum. Ave Domina caelorum. Salve ratio, salve porta, ex qua mundo lux exorta. Laude Virgo gloriosa, super omnes pretiosa. Ave, o Pater decora, te pro nobis Christum explora. Dignarem laudare te, Virgo sacrata. Nam in iuventutem contra hostes tuos. Oremus. Concede, misericors Deus, fragilitate nostrae praesidium, ut qui sanctae Dei genetricis memoriam agimus, intercedens in eius auxilio a nostris iniquitatibus resurgamus. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium mania semper nobiscum. Amen. Sagrado Corazón de Jesús. In vos confio. Inmaculado Corazón de María. Sed la salvación mía. Glorioso Patriarca San José. Ruega por nosotros. Ave María Purísima. Sin pecado concebida.